Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thoob plaws huv lub qab ntuj no. Hnub no kuv yuav tau tham ob peb lo lus rau kuv cov hluas nkauj Hmoob Nplog na. Txij li thaum kuv tuaj rau huv lub Facebook no, kuv muaj hluas nkauj coob heev li na. Tus twg los nim hu tuaj has tas kuv ntshav ib tug hlub tso xwb li ntag. Kuv kuj tsis pum qab yuav pab kuv cov hluas nkauj Hmoob Nplog, mej cov kws thov kuv. Twb vim yog has tas yuav has lo lus tuaj sab na, vim li cas kuv tsis pum qab yuav pab mej, rau qhov kuv saib mej xwb mej tsis zoo ua quas puj lawm na. Mej tsis zoo ua quas puj lawm na. No kuv mej noog os, hnub no kuv yuav tau tham txug ua ib tug tuab neeg tsim txaj rau mej na. Peb nyob rau lub qab ntuj no, nws muaj ntau ntau hom tuab neeg. Cov tuab neeg tsis tsim txaj yog cov kws haus npias haus cawv, pais twv txaj yuam pov, pais ua tej yam phem phem. Tab sis cov tseem ceeb tshaj plaws ces yog haus npias haus cawv, haus yeeb dlawb lauj, haus tshuaj nees lauj, ib puas tsav yam. Vim li cas cov tuab neeg no txhaj le tsis tsim txaj? Rau qhov tas yog koj haus npias haus cawv ces koj lub hlwb puas tag, koj khwv tau pes tsawg nyaj los koj coj pais phob rau tej npias tej cawv, tej tshuaj nees tej ub tej no kws tsis tseem ceeb dlaab tsi ces nyob rau huv koj lub khauj khuas txom nyem quas ntsuav. Mas tsis has tus quas puj quas yawg nyob rau mej lub teb chaws Nplog tim ko mas, mej cov quas puj nyam haus npias tshaaj plawg li. Ces mej kom kuv moog ntshav tug hlub rau mej los feem coob ces twb yog cov kws muaj ib ob tom neej lawm. Ces thaum kws mej yuav kom kuv moog ntshav ib tug hlub rau mej, kuv saib mej, kuv noog mej has lug, kuv nrug mej tham xwb ces kuv twb paub tas yog kuv lug yuav mej no kuv puas kaam yuav. Kuv tsis kaam yuav mej lawm na. Es yog kuv tsis kaam yuav mej no kuv ho moog kom lwm tug lug moog tham lug moog yuav mej no. Mas yog lawm, cov hluas nkauj Hmoob Nplog, ua ib sim neej nyob, mej nam mej txiv tsis qha mej, vim li cas naj nub no mej tsis tsim txaj? Mej haus npias, mej ua puj nrauj, mej thaaj qhaub piab, twb vim yog lug ntawm mej nam mej txiv. Mej nam mej txiv xuab mej txhaj le tau lub neej zoo li ko. Ok, tab sis tsis tau lig, mej sawv dlawg tig rov qaab pais ua tuab neeg zoo. Ok, kuv has rau mej, tus laus noog kws kuv ua lub zig nyob rau sab nraud nws quaj tau 3 vas thiv nkaus, tsis muaj ib tug maum lug moog kaam nrug nws ua miv nyuas li. Quaj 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 txug thaum kawg ces muaj ib tug lug kaam nrug nws ua miv nyuas lawm lauj. Nub nuav ces nws lug moog nyob huv lub zig ces nteg qai huv le lawm ntag. Tus laus mas zoo sab tshaaj plawg, kuv pum ob tug pais sib dleev nyob rau sau tus ntoo kws nyob ze ze ntawm lub zig ntawd mas haib kawg nkaus li hab ntag. Es kom mej cov nkauj Hmoob Nplog, cov kws ua ib tom neej, ob tom neej, peb tom neej kws mej tau has kom kuv ntshav ib tug Hmoob Meskas rau mej ua ntej kuv yuav ntshav rau mej mas mej yuav tsum pauv mej tug xeeb ceem. Thaum twg yog kuv tug tuab neeg tsim txaj ntawm no lug moog yuav tau koj tug ntawm ko lawm mas kuv mam li pais ntshav ib tug txiv neej lug moog yuav koj. Yog kuv lug yuav tsis tau koj ces kuv yeej tsis kaam moog ntshav ib tug lug moog yuav koj, rau qhov tas kuv paub has tas lug moog yuav koj los koj yog ib tug tuab neeg tsis tsim txaj ces nws yuav ua ib qho nyuaj rau tug txiv neej Hmoob Meskas ntawm lub neej. Mas kom mej cov nkauj Hmoob los yog nkauj Moob nyob rau lub teb chaws Nplog, mej tsis txhob taag txuj kev cai sab. Txawm tas mej muaj ib zag ob zag neej lawm los mej tig pauv rov qaab lug mus ua tuab neeg zoo, ok. Mej yuav ua tuab neeg zoo ua li cas? Muab mej tej qhaub piab ntawm nuav dlawg pov tseg kom taag, tsis txhob muab mej cov nyaj coj moog xoov rau cov nyuam qhaub piab qas neeg ntawd. Vim mej dlaim tawv nqaj no nam txiv muab rau mej ib zag xwb tsis muaj ob zag. Yog mej tsis tsim txaj mej muab ua puag ces puag taag mej lub neej. Thaum twg mej dlaim qhaub piab ntawm no tev lawm es mej lub ntsej muag yuav zoo cas? Kuv yuav tov ib tug npe, yog mej tsis ntseeg kuv mej mus saib na. Vuj Yaj yog ib tug txiv neej kws muaj txuj koob txuj moov zoo tshaj plawg. Vuj Yaj yuav tau nwg tug quas puj mas zoo nkauj heev. Thaum kws tha qhov piav mas zoo nkauj tag tag, zoo nkauj tshaj plawg li. Hu ua tug quas puj Moob ces tsuas yog zoo li kws Vuj Yaj tug quas puj lawm xwb. Tab sis muaj dlaim puav video kws kuv pum Vuj Yaj tug quas puj muab cov qhov piav ntawd tev na, ua rau kuv ceeb luj kawg nkaus li ntag. Es kom mej cov nkauj Moob Nplog, qhov ib, tshem mej cov qhov piav ntawm. Qhov ob, tsis pub mej kov paum npias ib zag li ntag. Tej npias ntawd yog txiv neej haus xwb na. Es mej cov quas puj tim ko, mej muaj tus qab hau dlab tsis mus haus npias lawm. Kuv tsis tau pum cov quas puj Moob Meskas haus npias lawm. Kuv los pum mej cov hluas nkauj hab mej cov quas puj tim ko haus npias mas ua rau kuv saib mej mas qeg qeg puag huv ko taw xwb na. Qhov peb tuaj moog, mej yuav ua tau ib tug tuab neeg tsim txaj. Mej cov kws naj nub nua nqeg peg toj sab tuaj moog nyob rau ntawm Vias Cas, tuaj moog nyob cov tsev hoob thaum es pw tsheej pawg ib hoob no es noj los noj ntawd, pw los pw ntawd, nyob los nyob ntawd, tso quav los tso quav ntawd, los yog tso quav sab nraud, thov txim, tso quav sab nraud. Es mej tuaj nyob tsheej paab tsheej pawg ua ke nyob rau ntag Vias Cas puab cov hoob thaum, mej tuaj ua dlaab tsi mas? Puas muaj npaum li xav rau mej ua mas? Kuv paub has tas yog mej tuaj nyob rau huv Vias Cas lawm ces txawm mej tug hluas nraug Moob Nplog los yeej tsis kaam yuav mej. Peb cov Moob Meskas cov tsim txaj los peb yeej tsis kaam yuav mej. Vim li cas? Mej yeej paub has tas peb xaav li caag rau mej lawm na. Yes. Txeev koj yuav nyam has tas koj tsim txaj li los yog koj tuaj nyob rau Vias Cas ces koj lub meej mom poob tag. Yog koj tuav khob npias koj haus lawm ces koj lub meej mom poob tag. Qhov piab no mas tseem tham mab das na. Qhov piab no mas nwg tsis yog ib yaam kws yuav ua rau koj tsis tsim txaj, tab sis mas nwg yog ua ib yaam rau koj dlaim tawm nqaj puag koj tsis zoo nkauj lawm xwb. Ua ntej kws kuv yuav nrhav ib tug txiv nyob rau lub teb chaws Amelikas rau mej mas, kuv xav has tas yog kuv yuav taug mej mas kuv mam li nrhav lawm na. Es kuv twb yuav tsis taug mej na. Kuv tus nom nuav qa li qa na, laug li laug na, 50 xyoo na, npeeb tag npaum li no na kuv twb tsis kaam yuav mej na. Es kuv yuav li cas mus nrhav lwm tug lug mus yuav mej lawm? Mej tsis yog tsis zoo nkauj, mej yeej zoo nkauj kawg tab sis mas mej tug xeeb ceem tsis zoo. Peb tuab neeg nyob rau lub qab ntuj no peb txhua leej txhua tug peb ntshaw tus tuab neeg tsim txaj xwb na, peb ntshaw tus tuab neeg kws muaj tus xeeb ceem zoo xwb na. Tus xeeb ceem zoo yog tus zoo li cas? Tsis haus npias, tsis haus cawv, tsis mus party, tsis mus ua las voos, tsis mus tas casino, tsis mus tiv txaj yawm pov, tsis haus luam yeeb, tsis haus tshuaj nees, ib puas tsav yam kev phem mas nws tiv thaiv tag nrho. Tsis lam yuav tswv ntawm nam txiv moog nyob ua dlog ua dlig rua tom tej kws tsis muaj laij tsis muaj liab. Kuv tug ntawm no yog kuv yuav lug mus yuav mej ib tug ntxhais Moob Nplog mas, cov ntxhais nyob rua Vias Cas mas kuv tsis yuav ib tug kawg. Kom mej ua tau qhov zoo xav txug kuv tej lug na. Vias Cas muaj dlaab tsi rua mej ua? Mej tuaj xaws tshuab puas yog? Xaws tshuab puas tau nyaj npaum li cas? Yog vim li cas mej nam mej txiv yug tau mej tu mej luj zuj quas zug tuaj, thaum mej luj mej nam mej txiv tub ca sab rua mej tas mej nam mej txiv yuav tau mej lub zug noj, es mej nam mej txiv tub laug laug lawm na puab tub ua tsis taug teb na. Es thaum kws mej hlub kag tuaj mej tab tom muaj muaj zug mej cia li tswv ntawm mej nam mej txiv mus nyob Vias Cas pem ua dlog ua dlig mus nyob tsheej paab, es ua rua mej nam mej txiv tu sab tag. Txawm tas mej nam mej txiv laug npaum li cas los yuav tau pais ua, vim yog tsis muaj tug paab lawm. Es mej puas hlub mej nam mej txiv mas? Mej nam mej txiv yug mej kag mej twb tsis hlub na. Es yog kuv tug ntawm no lug mus yuav tau mej no mej puas hlub kuv mas? Tsis txhob npau suav na. Ces mej coob leej coob tug kws mej tau has kom kuv nrhav ib tug Moob Meskas rua mej kuv thiaj li tsis nrhav. Muaj ntau peb cov kws tsis muaj quas puj mas pawg yawg ntawm tej xwb tab sis mas kuv ntsuag has tas kuv yuav tsis taug mej lawm na. Es kuv muaj tus qab hau dlaab tsi pais kom puab lug mus tham mej lug mus yuav mej lawm. Mej yog ib tug ntxhais Vim li cas naj nub no mej lub neej es sib ntsauj tag moog le, hu ua cov puj ntsauj kws coob tshaj plawg mas yog nyob rua mej lub teb chaws Nplog. Peb lub teb chaws Amelikas no mas yav ntuj ntsaag u mas nyob rau xyoo 1980 90 ntawd mas peb cov quas puj Moob Amelikas puab tseem tsuam tsuam, ces puab tseem nyam tham Amelikas lauj, nyam tham Mev lauj, tham lwm haiv tuab neeg na. Qhia mej paub, ces xyoo 1980 mus rau 90 tawm ntawd mas peb Moob Amelikas tej quas puj mas sib ntsauj, peb tej khub nam txiv mas sib ntsauj kawg. Vim yog puab nyam lwm haiv tuab neeg muaj khoom luj hab muaj nyaj tshaj peb cov Moob ne, ces puab moog tham lwm haiv tuab neeg, ces tswv ntawm tus quas yawg pais yuav lauj. Ces pais yuav ces luag tsis hlub lauj, luag muab yuam npuav kua txob lauj, ua npuav qws hov txob lauj. Pes tsawg zag yuav ua nam txiv ces yuav tsum tau npuav qws hov txob xwb lauj. Peb Moob mas peb tsis npuav na yom. Thaum twg peb yuav ua nam txiv ces peb ces yeej yog ntsov npeeg xwb ntag, ces ua nws hnub qub ya lab vog xwb, tab sis mas cov dlawb hab cov dlub mas ua ntej kws yuav ua nam txiv mas yuav tsum yog noj qws txob ua ntej. Tej lub sij hawm kws yug khaus los yog tej lub sij hawm kws yug muaj a loos ces yug kuj xav noj yom, yog tej yam ntawd tsis yog tej yam kws yuav noj qaab lawm, qas kawg nkaus lawm. Tab sis tej lub sij hawm kws yug tsis muaj a loos hab yug tsis xav noj ces puab pheej muab yug yuam noj ces noj ntev tuaj ntev ces noj tsis taug. Thaum noj tsis taug lawm ces muab ntsauj rov qab lug rau tom lub zog, muab ntsauj rov qab lug moog ua puj ntsauj. Thaum ib tug lug ces lug moog qha rau suav dlawg ntawd lawm. Mej tsis txhob mus yuav Meskas dlawb Meskas dlub, vim tau noj qws txob dlhau dlhuav tag tag li. Hab tsis taag li ntawd los Meskas dlawb Meskas dlub no mas puab luj puab ntev os na. Ces thaum kws yug muaj a loos ces zoo heev rau yug li. Tab sis mas thaum kws yug tsis muaj a loos ces puab siv zug tswj tuaj moog ces npaum nkaus li kws koj tshua qws txob lij ntsaag koj qhov quav tuaj moog xwb ntag. Tsis taag li ntawd los lwm haiv tuab neeg no mas luag siv peb lub qhov na. Luag siv peb lub qhov, kuv yuav tsis qha tas lub twg lub twg tab sis mas mej tus quas puj mas mej muaj peb lub qhov rau luag lwm haiv tuab neeg siv na. Ces o, peb cov quas puj Moob pais thev tsis taug lawm. Ua tom qab no ces koj has rau kuv, kuv has rau koj ces txij li xyoo 2000 tawm lug ces peb cov quas puj Moob Meskas ces cuj ho nto lawm xwb na. Kev sib dleev kev sib ntsauj tsis muaj lawm. Ces peb ho lug mus tog tau mej cov ntxhais Moob Nplog tuaj lauj. Tuaj txug ces puab tseem tsuam tsuam ces naj nub nua ces puab tseem nyob lub neej zoo li kws yav puag thaum u peb cov quas puj Moob Meskas nyob ntag. Ua yaus, tuaj txug tim no ces muab quas yawg ntsauj lauj. Pais ua puj laib rau ub rau no lauj, ntawv Meskas tsis paub, lug Meskas tsis paub lauj. Vaj tsev kim ces nyob tsis taug ces suav dlawg mus xauj tsev ces zoo nkaus li kws tam sim no mej cov kws nyob rau tim Vias Cas tim ko mej mus nyob tom cov hoob them es mej ob peb leeg mus nyob ua ke es sib pab them ntawd ntag. Mej nyob li caag tim ko ces mej tuaj txug tim nuav ces mej tuaj nyob tim nuav ib yam li kws nyob tim ko hab ntag. Vim mej lub hlwb no nwg yeej coj puag thaum u kws mej muaj 15 16 xyoo, mej nam mej txiv tsis qha mej, mej yeej ua ib co tuab neeg tsis zoo nyob rau mej lub teb chaws ces mej tuaj txug tim nuav ces mej tseem zoo li kws tuab tug qub tim ko li ntag. Ces tam sim no peb cov Moob Meskas no mas, cov puj ntsauj li ntawm cov quas puj Moob Meskas mas tsis muaj, muaj tsawg tsawg heev na. Feem coob ces yog tuaj cov kws tuaj tim ko tuaj xwb os. Ua cas tseem txhawj qab los. Mas ua ntej kws kuv yuav paab tau mej, kuv yuav tsum paub has tas, yog kuv lug yuav koj no kuv puas yuav taug? Yog kuv yuav taug koj ces kuv mam li nrhav lwm tug Moob Meskas lug mus yuav koj lawm. Yog kuv yuav tsis taug koj es kuv mus nrhav ib tug lug mus yuav koj ces qhov ntawd piav tau tas kuv lub sab lim ham, kuv lub sab phem na. Kuv qha koj kws yog ib tug tuab neeg lam, ib tug tuab neeg kws tsis zoo rau tug kwv tij Moob Meskas ntawd. Koj yog tug kws yuav tuaj ua teeb meem rau nwg, koj yog tug kws yuav tuaj tsoo nwg lub neej, yuav tuaj tsim kev kub ntxhuv rau nwg. Vim li cas nwg tau kev kub ntxhuv? Twb vim yog lug ntawm kuv, kuv qha nwg lug mus tham koj, nwg thiaj li tau txuj kev kub ntxhuv. Ces kuv thiaj li tsis kam nrhav rau mej cov nkauj Moob Nplog, kuv thiaj li keb ub keb no keb ub keb no, tab sis mas kuv paub has tas yog kuv nrhav lug mus yuav koj ces teeb meem xwb xwb li ntag. Ces kuv thiaj li tsis paab mej, es mej tsis txhob tu sab. Lub sij hawm tsis tau lig, yus ntsoov tas kuv tug lauv noog na, nwg quaj tau peb vas thiv mas quaj quaj nwg txhawj qaab taag, nwg mam li tau ib tug maum coj lug moog rua nwg ua me nyuam ua ke. Nyob li kws ntawm mej los tsis tau lig hab es mej cov kws tau ntsoj quas yawg ib ob zag los mej tsis txhob tu tu sab, tsib ntshav quas tag. Yuav quas ntsoov kuv tug lov noog na, nws mas ntshav nyuaj tshaj plawg li ntag. Nws zoo ib yam li kws mej cov nkauj Moob Nplog yug nyob huv tsev xwb na, ces yog luag tsis tuaj ces yug yeej tsis tau na. Nws los ib yam na, nws tsuas yog nyob saum xuv fais fab ces quaj ib hnub ib hnub ib hnub ib hnub ces yog tus maum twg nyam nws ces mam li lug, ces mam li lug ntsug nws ua txij ua nkawm xwb na. Es nws quaj tau peb vas thiv txug thaum kawg nws tau lawm mas kuv mas zoo sab tshaj plawg. Es has rau mej cov nkauj Moob Nplog, kuv hlub mej tshaj. Vim li cas kuv hlub mej? Vim mej tsis muaj noj tsis muaj haus na. Mej tuaj moog nyob ntseeg Vias Cas, moog nyob tej nyuag hoob thaum ob peb leeg moog nyob ua ke na, mej tshaib tshaib nqhis nqhis na, mej noj mij noj qai na. Peb nyob tim nuav peb noj qai, peb tsis noj lub dlaaj na, peb noj lub dlawb xwb na, peb muab hau tau ces muab lub dlawb tiav noj ces muab lub dlaaj lub nkaub ntawd pov tseg tom khib nyiab xwb na. Tab sis mej nyob tim ko mej twb yog luag noj dlaiv plhaub na. Tej nuav yog tej qhov kws kuv hlub mej. Kuv hlub mej tsis yog kuv yuav hlub mej ua txij ua nkawm, ua kev pleg nkauj ntsaum no. Has txug mej ob lub txiv taub ntoo hab mej lub a lais xwb mas kuv tsis ntshaw li. Kuv hlub mej kuv tsuas yog hlub rau qhov kws mej yog kuv ib tug Moob na, es kuv xaav kom mej tau noj tau haus ib yam li kuv hab na, vim mej txom nyem na. Tab sis ua ntej kws mej yuav tau noj tau haus, mej yuav tau ua ib tug tuab neeg zoo, los yog pauv tau lug ua ib tug tuab neeg zoo, mej yuav tsum tau txav txwm sab quas tag. Ok, yuav ntsoov, nyob ntawm mej xwb, nyob ntawm mej xwb. Tab sis mas yog mej xaav tau peb cov Moob Meskas, mej yuav tau hloov mej tus kheej. Rov qaab moog ntsug mej nam mej txiv nyob, es kom peb cov Moob Meskas peb lug txug los ua peb pum mej ntsug mej nam mej txiv nyob, mej mus ua teb faab quas fo rau ub rau no, ces peb txhaj le paub tas ub tus ntxhais nuav tsim txaj na. Tab sis yog peb lug moog ntsib mej nyob rau ntseeg Vias Cas xwb na, peb ho yuav xaav cas? Lus kws kuv yuav has phem phem rau mej mas kuv yuav tsis muab has rau mej noog, tab sis kuv has le nuav xwb ces mej yeej paub lawm. Ces txawm mej zoo nkauj npaum le caag los cov tuab neeg tsim txaj le kuv no yeej tsis yuav mej na. Ua ntej mej lub neej yuav tau zoo mas mej yuav tsum yuav cov tuab neeg tsim txaj le kuv no na. Txawm tus Moob Meskas los yog ib tug tuab neeg ua loj ua laib nyob rau tim nuav lug moog yuav tau mej ces mej lub neej yeej tsis zoo ib yam nkaus. Ua ntej kws mej yuav tau ib tug txiv zoo mas mej yuav tsum coj zoo quas tag. Kuv mej no na, mej tsis yog ib co phem phem nkauj lawm, mej zoo nkauj heev lawm. Tus twg kuv tau ntsug mej tham los kuv yeej hlub mej, kuv yeej xaav tas yog kuv cev tau ces kuv yuav cev ib nyuag qhov rau mej. Muaj le kws plaub tsib tug cov quas puj kuj thov kuv hab tab sis mas kuv tsis muab rau mej, vim yog mej cov tuab neeg kws yaav dlhau lug mas phem tag tag li. Peb 100 nyaj no, peb muab xa coj lug moog pub rau mas nws tseem has tas 100 nyaj txaj muag moog lav heev. Xa 50 los txaj muag moog lav heev, tab sis nyob rau ntawm nws lub neej kawg ib lub qai nws twb yuav tsis taug noj na. 50 dollar no yog 5 xees na yom, 100 no yog 1 lab xyaa. Peb xa lug moog pub nws na es nws tseem tshev peb na. Ces muab tej nuav coj lug moog xaav ces txawm tas mej txom nyem npaum li caag los, kuv hlub mej npaum li caag los kuv txhaj le so so kua muag nyob tuab ywm xwb. Kom mej yuav, txhua txhua tug kws kuv tau ntsug mej tham mas kuv yeej hlub mej txhua tug. Kuv kom mej tso khia mus rau kuv saib mas mej tej tug nyob ntxaug ntxaug, tej tug nyob khaub khaub hlab, nyob tej vaj tej tsev phem phem xwb, kuv hlub mej tshaj plawg li. Kuv xaav kom mej txhua leej txhua tug tau lub neej zoo ua na. Kuv xaav kom kuv tau dlaab tsi los mej tau dlaab tsi na. Kuv noj dlaab tsi los mej noj dlaab tsi na. Kuv zoo sab le caag mas mej yuav tsum zoo sab le ntawd. Kuv yog mej ib tug Moob mas kuv txhaj le zoo sab lug ua ib tug Moob nyob rau huv lub qaab ntuj no. Ua ntej mej yuav tau lub neej zoo ua yuav tau pauv na mas tsis tau lig. Hnub twg mej tsis zoo le caag los mej zoo le kuv xwb ces mej zoo lawm na. Kuv tus no ua sawv tsab 30 kuv tsis moog lawm. Luag yuav nyam noj phaj dim npaum le caag los kuv yeej tsis moog ua las voos, kuv yeej tsis moog tawm tod lawm. Puab cov chaw twv txaj kws Meskas hu ua casino no, hab cov night club kws pab ua las voos nyob rau teb chaws Meskas no ntau li ntau, kuv tuaj tau 36 lub xyoo, 37 lub xyoo no kuv tsis tau pais txug tod na. Xyov zoo li caag na. Npias cawv kuv tsis haus, luam yeej kuv tsis haus, yeej dlawb marijuana, xa na, marijuana no mas yog xa, xa tej ntawd los kuv tsis haus na. Kuv tiv thaiv ib puas tsav yam kev phem kws yuav lug moog siv kuv cov nyaj ntawm no na. Ib tug tuab neeg tsim txaj mas tsim txaj li kuv no na. Koj haus luam yeeb es yog koj haus dlaab tsi? Koj muab koj cov nyaj ntawm no moog hlawv xwb puas yog? Yes. Vim koj muab koj cov nyaj no moog yuav tau cov luam yeeb lug ces koj muab hlawv koj haus na. Ces koj haus luam yeeb ces yog koj muab koj daim nyaj no hlawv na. Ho koj haus npias haus cawv los tuaj yam. Koj haus npias haus cawv ces yog koj haus nplaim tawg xwb na. Koj muab cov npias hab cov cawv kws nyom nyom coj lug laub me ntsis rau ntawd koj tis tshuav tawg tsis meej cig tus nplaim tuaj mas ntsuab xab xwb na. Ces zoo yam li kws koj haus nplaim tawg hab koj muab koj tej nyaj no moog hlawv. Tej ntawd tsis zoo dlaab tsi rau peb tej kev kws moog lag voos tsaj qaab, tej nyuag kev kws yuav moog rau tom Moob Tsab Peb Caug tom tej nyuag party pais ua kev lom zem li ub li no, tej ntawd tsis muaj laij tsis muaj liab, tej ntawd yog kev phem kev qas. Ua ntej kws mej yuav kais tau lug ua ib tug tuab neeg zoo mas nyuaj kawg nkaus. Es kuv yog mej ib tug Moob, kuv xaav kom mej cov ntxhais Moob Nplog, mej yog kuv haiv Moob, mej yog kuv teej tshaav. Kuv xaav kom mej ua ib tug tuab neeg tsim txaj, rov qaab mus nrug mej nam mej txiv nyob, mus ua mej nam mej txiv qhev, vim puab tog tog mej. Kuv yug tau cov me nyuam los kuv yeej tog ib yam nkaus. Kuv yeej xaav kom puab lug paab kuv ib yam, mej nam mej txiv los ib yam. Txawm tas lwm hnub mej yug tau ib paab me nyuam los mej yeej xaav kom mej cov me tub me nyuam lug paab mej ib yam hab ntag. Es hnub no mej tsis txhob tuaj mus ua dlaug ua dlig nyob tej paab tej paab tsis muaj laij tsis muaj liab nyob rau huv Vias Cas. Tej zag mej tuaj nyob huv mas mej yuav tuaj tog peb cov Moob Meskas, tab sis mas ib tug tuab neeg tsim txaj zoo li kuv no yeej tsis kaam yuav mej na. Dleev xwb twb tsis dleev ho. Yog kuv lug txug txug rau tim mej lub teb chaws tim ko na, es ua ntej kws kuv yuav tau dleev mej, kuv tseem tau tshu 100 nyaj lug mus nplav mej hab ces kuv tsis xum dleev mej li ho. Txeev mej zoo nkauj lauj. Tug kws kuv yuav dleev mas yuav tsum yog tug kws neeg nyam kuv tshaaj plawg li. Tug twg txawm tas yuav zoo li kws tug puj tsuam xwb los, pav teg xwb los tsuas yog neeg nyam kuv, neeg muab rau kuv dleev ces kuv yeej dleev na. Dleev lug ntawm txuj kev sib hlub, dleev lug ntawm txuj kev sib nyam. Thaum dleev lawm mas txhaj li hnov zoo nyob no xav. Lub lug no mas yog ib lub lug tsis zoo, kuv yuav tau muab has. Ho yog tas kuv lug txug rau mej lub teb chaws Nplog tim ko, mej cov ntxhais nyob rau Vias Cas ne, tej tug mas zoo nkauj li zoo nkauj, lub cev mas dluav nqa nqeb ho pob tw txag nyees ho mis luj li luj, kuv tseem yuav tau thau nyaj lug rau mej kuv mam li tau dleev mej ces txawm ua los yeej tsis zoo nyob, txawm mej hle tsis tshaj taag los kuv yeej tsis muaj kam nplas cais li no xwb mas. Peb cov tuab neeg tsim txaj ces zoo li ntawd lauj. Vim li cas? Ua ntej kws mej muab mej lub cev rau kuv dleev mas xyov twb muaj pes tsawg pua pes tsawg phaav tug dleev ua ntej kuv lawm na, kuv yuav li cas xaav dleev lawm. Vim mej txuj kev noj kev haus yog qhov no xwb na. Ua tuab neeg tsim txaj na. Yog kuv yuav lug mus yuav mej ib tug ntxhais Moob Nplog mas ntshav nyuaj. Tug kuv yuav yuav mas yuav tsum yog tug kws nyob puag peg toj sab, ntsug nam ntsug txiv nyob khaub piab tsis muaj thaj khau tsis muaj tsau. Tug kws zoo tshaj plawg mas twb tsis muaj lub xov tooj na, tug kws tsis muaj lub xov tooj mas yog tug kws kuv nyam tshaj plawg. Nwg cov plaub hau no mas yuav tsum yog cov plaub hau ntev ntev kws nwg nam nwg txiv ib txwm muab rau nwg, txawm tas muab txav los txav ib ob zag xwb tseem ntev ntev mas cov plaub hau mas dlub ncab yeej tsis muaj thaag li ntag. Lub ntsej muag no los tsis thaag li ntag. Tug kws tseem khib khib nyab, kuv saib xwb ces tseem zoo li tug kws nyob puag xyoo 1975 lawm xwb, tug ntawd mas yog tug kws kuv yuav yuav na. Ho yog mej cov kws nyob rau Vias Cas lauj, nyob rau 52 lauj, Phoos Xab Vam lauj, khaub piab dlawb paug mas kuv tug ntawm nuav zoo li tug lab hlawv xwb los kuv twb tsis kam yuav mej na. Tham ua si mas tham, kuv yog yuav kom yuav mas kuv tsis kam yuav mej na, vim kuv yog tuab neeg tsim txaj ne. Txawm hnub no mej tsis yog tuab neeg tsim txaj los mej hloov rov qab mus ua tug tuab neeg tsim txaj los yeej tau, sij hawm tsis tau lig. Ok, es kuv yog mej tug Moob nyob rau sab ntuj tim ub, nyob rau lub teb chaws kws vam meej tshaj plawg nyob rau huv lub qab ntuj no. Kuv xaav kom mej tau tuaj ntsug peb nyob tim no. Kuv xaav kom mej lub neej tau zoo. Kuv txhaj le lug has tej lug ntawm no rau mej. Kuv has tau 30 nas this lawm ces kuv yuav muab tso tseg. Es kom mej nco ntsoov, kuv tug lov noog lug mus quaj ntxuaj tis tau 3 vas thiv txhaj le tau ib tug maum. Hnub no mej cov kws ua neej ib ob tom lawm los yog cov hluas nkauj kws tsis tau muaj neej li los, mej nyob tom vaj tom tsev tog tsis muaj tuab neeg tuaj li los mej tsis txhob taag kev ca sab. Tsib ntshav quas tag. Thaum mej tawm rau huv Facebook no, mej yuav tsum muab mej tej qhov piab no dlawm pov tseg quas tag. Mej yuav thaij duab rau peb cov Hmoob Meskas saib, mej yuav tsum pais thaij puag pem toj sab, pais nrug mej nam mej txiv ua teb, mej mam li xa mej daim duab tuaj rau peb, peb txhaj le yuav ua mej. Yog mej thaij nyob rau 52 Vias Cas Phoo Xab Vam xwb, cov tuab neeg tsis txaj li kuv no, no, peb paub tias mej zoo li cas. Peb yuav mej no tsis yog peb yuav mej tuaj ua si lawm, peb yuav mej tuaj ua tuab neeg, tuaj nrug peb ua neej tuaj paab peb tuaj hlub peb lawm. Mej lub cev mas mej yuav tsum muab rau peb ib leeg siv nkaus xwb ntag. Txawm tas nyob rau yav ntuj ntsag ub mej yuav nyam muab rau pes tsawg tug siv lawm los puas chawj, tab sis hnub kws peb lug yuav tau mej mas mej yuav tsum ca peb tuab leeg siv xwb. Los yog qhov kws zoo tshaj plawg mej cov kws nyav muaj 14 15 xyoo mas mej lub cev mas mej yuav tsum tseg rau mej tug kws mej hlub tuab leeg siv nkaus xwb ntag. Tsis has nws nyob teb chaws Nplog los yog Thaib teb, Meskas los yog Nyab Laj, nyob rau lub nplaj teb no qhov twg los xij, mej yuav tsum ceev zoo zoo ca rau mej tug quas yawg tuab leeg siv, nws qheb tshab es nws txhaj le hlub mej. Sim neej no yog kuv yuav tau ib tug hluas nkauj kws kuv yog tus qheb tshab na, mas ntshe kuv tuag kaum tas los kuv tseem yuav lug mus ntshav nws na. Tus twg los koj ntshab hlo xwb ces yuav cua tuaj nplawm ntwg tod tuaj xwb yuav ua li cas nws? Peb yuav ua li cas tuag sab rau nws ne? Tus twg los qheb hlo ntuj tej lub nom mas dlub ncab npaum nkaus li kws qhov me nyuj tuag xwb yuav cas nws? Peb txiv neej peb paub mej zoo heev na. Es kuv cov lug ntawm no mas kuv has lug phem lug zoo sib xyaw, qhov tseem ceeb tshaj plawg ces kuv hlub mej. Vim kuv naj hnub naj nqaj qab nqaj npua nqaj nyuj kuv noj tsis taug lawm kuv rhuav li rhuav xwb. Tab sis mej ne, mej tseem tsis tau rhuav lawm mej yeej tau noj tab sis mas mej tseem xav xav noj na. Ces kuv xav kom mej sawv dlawg rhuav ib yam li kuv na, vim mej yog kuv tug Hmoob na, vim mej yog kuv teej tshaav na. Ok, hnub no mej lub neej muaj teeb meem li ub li no rau huv mej lub neej los twb vim yog mej nam mej txiv na. Tim mej nam mej txiv xuab xwb na. Kuv pum quas ntsoov ntawm kuv lub qhov muag na. Tej ntxhais nyav nyuas muaj 13 14 xyoo xwb los tawg npias ntawd los leej txiv tseem muab npias txhob rau hab na. Kuv tus ntawm nuav yog kuv muaj li kws tsib rau tug me nyuam, tus twg haus npias lawm ces kuv xav tas tus ntawd tuag lawm lauj. Qhia mej paub na. Hnub no kuv mus saib kuv cov me nyuam noog yaa tawm huv lub zeg na. Mej paub leej nam leej txiv ua li cas? Leej nam leej txiv los mas lug mus tso tim tus ntoo mas quaj lauj, quaj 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 quaj, puab sib tham puab. Tam sim no kuv tsis paub puab cov lug lawm na. Tshuav nam txiv tas kuas yaj lug yaj lug yaj lug xob ntshai wb nyob ntawm nuav. Ces tus me nyuam tawm pais nyob rau ntawm ncauj qhov ces ntxuaj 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 ces thaum yuav ya mas tus me nyuam mas ntshai li ntshai xwb yom. Xam rau ub rau no lauj, ua li ub li no ces ntxuaj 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 ces thaum kws nws txav txim sab kawg tau nws yaa plawg mas tsis paub hais li cas nws yaa plawg tawm ntawm lub zeg xwb mas nws nam nws txiv mas yaa plawg lug mus ntsug nws yaa na. Es tus me nyuam ntawd mus poob rau qhov twg mas nws nam nws txiv mus poob rau qhov chaw ntawd lawm. Luag hlub luag cov me nyuam luag hlub npaum no lauj, luag saib luag cov me nyuam zoo, zoo npaum li no lauj. Es mej nam mej txiv no, tej npias ntawd twb yog tej kws yuav lug mus tua mej lub xeeb pab xaj ua rau mej ua tsis taug tuab neeg nyob na. Es mej haus npias los puab tsis cheem mej, los yog mej twb tsis haus los puab tseem muab txhob rau mej haus hab. Mej nam mej txiv puas yog tuab neeg zoo mas? No. Naj hnub no mej cov ntxhais Hmoob Nplog tuaj yuav peb nyob rau lub teb chaws Amelikas no, mej hab peb ua lub neej pais tsis kawg, twb vim yog lus ntawm mej nam mej txiv xwb na. Mej tuaj yuav peb no tsis yog tas peb yuav paab mej nam mej txiv lawm, peb yuav mej tuaj paab peb lawm, tab sis mas thaum mej tuaj txug tim no ces yuav mej nam mej txiv ntsa zaaj tuaj ces mej paab mej nam mej txiv xwb lauj, peb ces mej tsis paab li lauj. Peb has los mej tsis noog li, mej tsuas yog noog mej nam mej txiv has xwb lauj, ces peb muab mej ntsauj xwb. Ces neej tawg taag na. Yog mej muab mej nam mej txiv saib tseem ceeb tshaj, muab nuj nqes tshaj peb tug quas yawg kws yog lus tog mej ces mej lub neej yeej moog tsis taug. Mej yuav tsum saib peb muab nuj nqes tshaj mej nam mej txiv mas mej lub neej txhaj le yuav kawg. Naj hnub no mej cov ntxhais Hmoob Nplog muab peb cov Hmoob Amelikas ntsauj taag, tej paab nom zoo li kws tej paab nom tsaj xwb, mej muab nuj nqes dlaab tsi? Tsis txaj quav dlev dlaab tsi li hos, es mej yuav tsum ua zoo xav. Es qhov kawg ntawm no, ua tsaug rau mej suav dlawg tuaj mloog nyob ntawm ko noog kuv, kuv tej lus ntawm no kuv tsis tshev mej os. Es mej noog no ces mej noog zoo zoo na. Kuv xav kom mej txhua txhua tus nkauj Hmoob Nplog tau lub neej zoo ua, kom mej muaj nyaj siv, kom mej xav tau yam dlaab tsi los mej tau, mej xav noj yam dlaab tsi los mej tau noj. Kuv txhaj tuaj has tej lug no. Thaum twg kuv pum mej tsim txaj lawm, kuv yuav nrhav peb cov yawg nrauj los yog cov kwv tij Hmoob kws nyob ncig tim no lug moog thaam mej, lug moog yuav mej. Yog kuv pum mej tsis tsim txaj ces kuv tsis kam qha puab li na, rau qhov tas kuv los yeej xav tau lub neej zoo ua, puab los yeej xav tau lub neej zoo ua. Yog tug kws kuv yuav qha rau puab ces kuv yuav tsum qha tug kws tsim txaj xwb os na. Es tej zag kuv has li no ces mej xav tas, yog cas koj tus ntsej muag Hmoob Meskas ntawm ko es koj yuav tas peb tsis tsim txaj. Mej xav mej tus kheej ces tau lawm, tsis tag kuv yuav has. Hnub twg yog tas mej rov qaab pais ntsug mej nam mej txiv nyob mus ua puab qhev ces hnub hov yog mej tsim txaj. Hnub twg mej caiv tau cov npias tsis kov li lawm ces hnub hov yog mej tsim txaj. Cov qhov piab no mas nyob ntawm mej xwb, rau qhov tas nws kuj tsis ua li caag rau mej hab, tab sis ua rau mej cov tawv nqaj no puag xwb. Tab sis ob yaam tseem ceeb tshaj plaws yog ob yaam kuv has dlhau lawm ntawd xwb. Ok, bye.